Músasaga á jólum, höfundur Þorsteinn Haukur Þorsteinsson, lesari Kristín Lilja Kjartansdóttir. Haraldur Jónatansson var orðinn gamall maður og bjó einn í stóru húsi alveg niður við sjó í þorpi sem heitir Súðavík á Vestfjörðum. Börnin hans voru öll farin suður í vinnu í höfuðstaðnum og hann sá þau og barnabörnin sín sjaldan. Konan hans, hún Sigurjóna, dó fyrir 10 árum og hann saknaði hana mikið, enda hafði hún verið hans besti vinur í gegnum öll árin sem þau bjuggu saman. Dagarnir hans Haralds voru nánast allir eins. Hann vaknaði á morgnana, fékk sér hafragraut með sykri og rjóma, fór síðan út í göngutúr niður að höfn, skoðaði bátana og rabbaði við strákana sem voru að leggja í hann. Eftir hádegi fór hann stundum og spilaði félagsvist með gamla fólkinu og svo var hann að læra að prjóna. Hann var að hugsa að prjóna vettlinga handa barnabörnunum fyrir jólin og senda suður. En Haraldi leiddist í raun og veru mikið. Hann hafði alltaf verið á sjó lengst af sem skipstjóri á stórum togara og núna hafði hann svo mikinn tíma. Hann var í raun og veru einmana og húsið var stórt og tómlegt þessa dagana. Á kvöldin horfði Haraldur á sjónvarpið og alltaf 10-leytið fór hann upp í, bað bænirnar sínar og fór að sofa nema á laugardögum. Þá vakti hann lengur ef það var góð bíómynd í sjónvarpinu og horfði á. Dag einn í byrjun desember kíkti Haraldur í póstkassann sinn og sá sér til mikillar undrunar pínulítið umslag. Það var svo lítið að frímerkið komst varla fyrir á því. Hann fór upp í eldhús og skoðaði bréfið. Hann varð að ná í stóra stækkunarglerið sitt til að geta lesið á það. Á því stóð Haraldur Jónatansson skipstjóri, Brekkustígur 5, 420 Súðavík. Nú var Haraldur heldur betur orðinn forvitinn. Hann opnaði umslagið varlega og innan í því var lítið samanbrotið blað. Þar stóð: Kæri Haraldur, ég heiti Sigfús Músason, sonur Músa Fúsasonar frá Holti í Mjóafirði. Ég og fjölskylda mín sem samastendur af henni Fjólu konunni minni og 5 börnum okkar langar að flytja til þín fyrir jól og fá að búa hjá þér í vetur. Við búum núna í græna skúrnum niðri við fjöru í gamla þorpinu og það er mjög kalt og vindasamt. Það er engin staður til að vera með lítil músabörn. Við göngum vel og lofum því að skemma ekki neitt hjá þér. Við bjuggum í nokkur ár hjá prestinum á Torfustöðum og hann getur gefið okkur meðmæli ef að þess er þörf. Kær kveðja, Sigfús Músason og fjölskylda. Haraldur klóraði sér í höfðinu og vissi ekki hvað hann átti að halda. Hann hafði aldrei áður fengið bréf frá mús, hvað þá heldur músafjölskyldu sem vildi flytja til hans. Hann hugsaði sér vel í nokkra daga. Hann vorkenndi aumingja músanum að þurfa að búa í köldum skúrnið við sjó og að lokum skrifaði hann bréf. Herra Sigfús Músason, græni skúrin í fjörunni, 420 Súðavík. Kæri Sigfús, þakka þér fyrir bréfið. Ykkur er velkomið að flytja til mín og búa hjá mér í vetur. Kær kveðja, Haraldur. Svo leið og beið. Það tekur nú svolítinn tíma fyrir heila músafjölskyldu að pakka niður elli búslóð, setja niður í töskur og síðan leggja af stað í langa göngu, alla leið í hinn enda þorpsins. Svo má ekki gleyma köttunum sem voru allstaðar á kreiki og finnst
ekkert skemmtilegur en að veiða mýs. Svo varð úr að Sigfús lagði á stað þann 18. desember með fjölskyldu sína, konu og 5 lítil músabörn. Þau lögðu af stað snemma morguns og reiknaði Sigfús með að þau yrðu komin á áfangastað 2 dögum síðar. En fljótlega eftir að þau lögðu af stað fór að snjóa og fjölskyldan var að leita skjóls undir gömlum árabát og þar máttu þau dúsa í 2 daga. Sem betur fer hafði Fjóla músamamma pakkað niður nesti og þau höfðu því nóg að borða. Fjóla breiddi teppi yfir litlu músabörnin sín og þau sváfu mest allan tíman meðan veðrið gekk yfir. Síðan slokknaði veðrinu. En Sigfús áttaði sig á því að það yrði erfitt að fara með litlu fjölskylduna í gegnum himinháan snjóinn. En sem betur fer hafði bíll keyrt niður á bátnum þannig að fjölskyldan gat gengið í hjólförunum alla leið upp á veg. Svo lögðu þau í hann. Fyrsta daginn komust þau hálfa leið og fundu sér næturstað í gömlu húsi sem var notað sem sumarbústaður. Sigfús gat kveikt á kerti sem hlýjaði þeim aðeins og það birti til hjá þeim. Nú var nestið að verða búið og Fjóla músamamma deildi út síðustu bitanum til barnanna, en hún og músapabbi fengu ekki neitt að borða sjálf. Morguninn eftir lögðu þau af stað síðasta legginn af ferðalaginu. Miðjan dag sá Sigfús glitta í húsi hans Haralds og mikið var hann glaður. Nú erum við alveg að verða komin, sagði hann, bara smá spölur enn. En þá varð hann var við hreyfingu framundan og hvíslaði: Leggist þig niður og hreyfið ykkur ekki. Stór köttur, svartur og hvítur, var að hnusa rétt hjá þeim. Hann skimaði í kringum sig og það var greinilegt hann hafði fundið músalykt. Músafjölskyldan hélt niður í sér andanum og þorði hvorki að hreyfa legni lið. Kötturinn kom í humátt að þeim en skyndilega beygði hann að leið og stökk í átt að trjálendi þar skammt frá, þar sem hann hafði orðið var við fugl. Sigfús andaði léttara og þau risu á fætur og héldu áfram. Fljótlega komu þau á húsinu hans Haralds. Músafjölskyldan stóð við útidyrnar en nú kom í ljós að þau hafði enga leið til að hringja bjöllinni og láta vita af sér. Nú voru góð ráð dýr. Sigfús hafði Fjólu og börnunum að bíða smá stund meðan hann athugaði hvort ekki var einhver leið fyrir þau að komast inn. Hann gekk í kringum húsið og viti menn, það var lítil rifa á bílskúrshurðinni þar sem hægt var að komast inn. Sigfús fór og náði í litlu fjölskylduna sína og eitt af öðru smokruðu þau sér inn í bílskúrinn. Inni var hlýtt og notalegt. Þau voru svo glöð að vera komin inn úr kuldanum og á sitt nýja heimili. Þau fundu teppi á gólfinu og þar hreiðruðu sig. Fjóla músamamma kom börnunum í ró, þau voru öll sársvöng og því fór Sigfús á staðinn í húsið til þess að reyna að finna Harald og láta hann vita að þau væru komin. Á meðan á þessu stóð var Haraldur upp í eldhúsi að elda sér svið í matinn. Hann sat við eldhúsborðið og var að bíða eftir því að svuðan kæmi upp þegar hann skyndilega var við hreyfingu við fingurgóman á sér og honum dauðbrá. Viti menn, þarna var mús sem stóð á afturfótunum, íklædd grænni kuldaúlpu með rauða húfu á höfðinu. Komdu sæll, Sigfús, sagði Haraldur. Sæll og blessaður, Haraldur, svaraði Sigfús. Ég átti nú von á ykkur fyrir nokkrum dögum, sagði Haraldur. Þið voru lengi á leiðinni hingað. Já, við lentum í vondu veðri, en allt gekk þetta nú vel að lokum. Jæja, verði hjartalega velkomin til mín. Síðan spjölluðu þeir heima og geima og Haraldur tók eftir því að Sigfús leit oft yfir að eldavélinni þar sem maturinn var að sjóða. Eru þið svöng? Spurði Haraldur. Já, við höfum eiginlega ekkert borðað í 2 daga, svaraði Sigfús. Nú, við verðum að bjarga því hið snarasta, sagði Haraldur. Stóð upp, gekk að stórum eldhússkáp og náði í brauð, smjör
og matarkeks. Svo smurði hann 2 brauðsneiðar, braut keksið í litla mola og setti á undirskál. Hvar er fjölskyldan? Spurði Haraldur. Þau bíða eftir okkur í bílskúrnum, svaraði Sigfús. Haraldur tók Sigfús í aðra höndina og undirskálinn í hina og svo lagði hann af stað niður stigann og inn í bílskúrinn. Hann lét Sigfús varlega niður á teppið og setti undirskálina fyrir framan litlu músafjölskylduna. Fjóla leit upp og þakkaði Haraldi kærlega fyrir matinn og því næst fóru þau öll að borða, enda sársvöng eftir langt og strangt ferðalag. Haraldur var handlaginn smiður. Þegar hann var unglingur hafði hann smíðað lítið dúkkuhús handa systur sinni. Miðjan desember fór hann því í bílskúrinn, náði í gömlu verkfærin sín og fór að smíða hús á 3 hæðum fyrir Sigfús og fjölskyldu hans sem voru senn væntanleg. Hann lauk smíðinni á 1 viku, fór þá í húsasmiðjuna og keypti 2 litlar jólaseríur svo líka veri ljós í húsinu þeirra. Á 1. hæðinni var stór stofa og lítið eldhús með mörgum skápum. Á 2. hæðinni var stórt svefnherbyggi músahjónanna og í risinu voru 5 lítil rúm fyrir litlu músabörnin að sofa í. Í öllum gluggum voru ljós, svo það var bjart í litla húsinu. Haraldur hafði líka smíðað lítið jólatré úr elspýtum sem hann límdi saman og svo sett hann á greinarnar furunálar sem hann hafði klippt niður. Svo tók hann baunir, þurrkaði þær og málaði þær rauðar og hengdi á tréð. Jólatré sett hann síðan í stofuna og þar stóð það teinrétt og fallegt. Nú kraup hann hjá litlu fjölskyldunni og spurði Sigfús hvort hann vildi ekki koma og sjá hvar þau ættu að búa hjá sér. Sigfús hoppaði upp í lófa Haralds og hann gekk með hann inn í herbergið innan bílskúrnum og þar á smíðaborðinu stóð litla húsið í allri sinni dýrð. Sigfús starði opinmynntur og spurði: Er þetta hús handa okkur? Já, svaraði Haraldur. Ég smíðaði þetta handa ykkur og nú ætla ég að setja það niður á gólf svo þið geti komið ykkur huggulega fyrir. Nú var litla músafjölskyldan búin að borða og Sigfús fór að náði allan hópinn. Sjáu þið bara, hér er nýja húsið okkar sem að Haraldur smíðaði handa okkur. Eigum við ekki að kíkja inn og skoða? Og þar með lagði öll hersingin á staðinn í húsið. Það ríkti mikil kátína í hópnum þegar litlu músabörnin hlupu upp og niður stigana, fóru síðan og völdu sér rúm til að sofa í. En mikil var undrun þeirra þegar þau sáu jólatréð. Þau höfðu aldrei áður séð eins fallegt tré og mikil var tillökun þeirra til jólana. Nú gátu þau dansað í kringum jólatréð á aðfangadagskvöld. Sigfús kom út úr húsinu og leit upp til Haralds sem fylgdist grannt með gleðinni í fjölskyldunni. Hvernig get ég nokkur tíma þakka þér eða endurgoldið þér fyrir kærleika þinn, spurði Sigfús. Þú skalt nú ekki hafa neinar áhyggjur af því, Sigfús minn. Verði ykkur bara góðu og njóti þess að búa hjá mér, svaraði Haraldur. Við það búið fór Haraldur aftur upp í eldhús og nú voru sviðin hans tilbúin og hann borðaði þau með bestu list. Hann gladdist yfir því að litla fjölskyldan var komin til hans og nú fannst honum ekki eins tómlegt í húsinu. Á aðfangadagskvöld klukkan 6, þegar kirkjuklukkurnar hringdu inn blessu jólin, var Sigfús að elda hamborgarahrygg og brúna kartöflur. Hann var í sínum eigin heimi. Hann hugsaði á þessari stundu konuna sína sem hann saknaði aldrei eins mikið eins og á jólunum. Nú var hann allt í einu svolítið lítill í sér og einmana. Þá var hann var við hreyfingu á eldhúsborðinu og þar stóðu Sigfús, Fjóla og öll músabörnin. Okkur langaði bara að óska þér gleðilegra jóla, Haraldur minn, sagði Sigfús. Takk fyrir það og gleðileg jólatsömmul. Má ég ekki bjóða ykkur að borða með mér jólamatinn, spurði Haraldur. Jú takk, við myndum þiggja það með þökkum, svöruðu Sigfús og Fjóla. Haraldur lagði á borð fyrir 8 þetta aðfangadagskvöld. 1 stóran disk fyrir sig og 7 undiskálar fyrir mýsnar. Það var hátíðleg stund við mataborðið, við kertaljós og jólatónlist úr útvarpinu. Þá hringdi síminn. Sæll pabbi minn, gleðileg jól. Þetta var Eiður, elsti sonur Haralds. Hvernig hefur það pabbi minn?
Jú, ég hef það nokkuð gott, svaraði Haraldur. Ertu einmana, pabbi minn, spurði Eiður. Nei, reyndar ekki, svaraði Haraldur. Ég er með gesti í mat, fjölskyldu sem er nýflutt í þorpið. Það er nú gott að heyra. Ég ætla þá ekki að trufla þig frá matnum. Gleðileg jól, pabbi minn. Gleðileg jól, drengurinn minn, svaraði Haraldur. Haraldur settist niður við borðið aftur, leit yfir litlu fjölskylduna sem sat þar með honum og hugsaði með sér: Þetta eru nú einhver bestu jól sem ég hef átt.